Раҫҫей культура министерстви музыка искусствине вӗрентекенсем валли йӗркеленӗ конкурса пӗтӗмлетнӗ. Ӑна ҫӗршыв Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал пӗрремӗш хут ирттернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Енри ача-пӑча ӳнер шкулӗсенче ӗҫлекен 3 педагог та пур. Конкурса ҫӗршыври 79 регионтан 510 ытла кандидат заявка панӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ятарлӑ комисси палӑртнӑ. Раҫҫейри музыка искусствине вӗрентекен чи лайӑх 100 преподаватель шутӗнче Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗнче пӗлӳ паракан Татьяна Григорьева, Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче вӗрентекен Анжелика Сидорова тата Кӳкеҫри ача-пӑча ӳнер шкулӗнче Елена Игнатьева. Вӗсене ӗҫри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн 500 пин тенкӗ преми парса хавхалантарӗҫ. Чӑваш Республикинчен 12 педагог ҫак премине илме заявка панӑ пулнӑ. Эпир питӗ савӑнатпӑр, 3 педагог вӑл Чӑваш Республикинчен ҫак премине тивӗҫнӗ. Шанса тӑратпӑр, ҫак преми пирӗн педагогсене малалла та питӗ тӑрӑшса ӗҫлеме пулӑшӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш ӳнер шкулӗнче Татьяна Григорьева ҫитӗнекен ӑрӑва вӑтӑрсакӑр ҫул ӗнтӗ баянпа тата купӑспа калама вӗрентет. Вӑл пӗтӗм пурнӑҫне ачасене пултарулӑхпа юрӑ-кӗвӗ тӗнчине явӑҫтарас ӗҫе халалланӑ. Чуна парса тӑрӑшнине кура ҫитӗнӳсем те куҫ умӗнчех. Ун патӗнче ӑсталӑхне туптакан ачасем ҫулсерен республика тата Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Чылайӑшӗ пурнӑҫне юрӑ-кӗвӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Татьяна Михайловна вӗренӳ пособийӗсен авторӗ. Вӑл тӑрӑшнипе ӳнер шкулӗнче 2011 ҫултанпа «Купӑс. Манӑн чун» Раҫҫей шайӗнчи фестиваль-конкурс иртет. Раз, два, три. Освободила руки, поставила вот это, да, вот вес сюда, проверила, досчитала. Пока сидишь, не просто сидишь, а уже смотришь, куда тебе нужно идти. Сняла, увидела и доиграла конец. Поняла? Кӳкеҫри ӳнер шкулӗнче тӑрӑшакан Елена Игнатьева та ӗҫне чунтан парӑннӑ. Вӑл ҫамрӑк талантсене фортепианопа калама вӗрентет. Педагог хӑй те музыкӑна мӗн ачаран юратса ҫитӗннӗ. Унӑн ашшӗ-амӑшӗ юрра ташша ӑста ҫынсем пулнӑ. Вӗсене пула пултарулӑх тӗнчипе паллашнӑ эпӗ. Халӗ вара хамӑн пурнӑҫа музыкӑсӑр курмастӑп, тет вӗрентекен. Елена Игнатьевӑна ӗҫтешӗсем те хисеплеҫҫӗ. Унӑн пултарулӑхӗпе тата ҫитӗнӗвӗпе мӑнаҫланаҫҫӗ. Елена Александровна питӗ кӑмӑллӑ, ачасем ӑна питӗ юратаҫҫӗ. Елена Александровна кашни ача патне хӑйне май подход тупма тӑрӑшать. Ҫав вӑхӑтрах ачасемпе тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнать. Ҫав конкурссенче хутшӑнни ачасене тата ытларах вӗренме пулӑшать. Пирӗнпе пӗрле ӗҫлекен Елена Александровна Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтернӗшӗн эпир питӗ савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Вӑл талантлӑ вӗренекен. Ӑна ачасем те питӗ хытӑ юратаҫҫӗ. Палӑртмалла, Кӳкеҫри ӳнер шкулне ҫӳрекен кашни ачана кунти педагогсем пур енлӗн аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн Кӳкеҫ ӳнер шкулӗнче пӗтӗмпе 320 ача вӗренет. Вӗсенчен 110 ача предпрофессионаллӑ программӑпа вӗренеҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн выпускниксенчен 4 выпускник республикӑри вӗрентӳ заведенийӗсене вӗренме кӗчӗҫ, хӑйсен ӑсталӑхне малалла аталантарса пыраҫҫӗ. Ку пире питӗ савӑнтарать. Пултаруллӑ вӗрентекенсене ҫӗршыв шайӗнче хавхалантарни вӗсене малашне пысӑк ӗмӗт тӗллевсемпе ӗҫлеме хистет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин.